ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯕꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯦꯕ ꯁꯨꯛꯆꯪ ꯆꯪꯉꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯔꯤꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯩꯖꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯩ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯄꯤꯗ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯕꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯨꯛꯂ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯁꯦꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯦꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯃꯤꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯦꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯦꯖꯨꯋꯦꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯅꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯁꯦꯝꯅ ꯀꯦꯔꯤꯕ ꯏꯆꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯃꯤꯠ ꯌꯦꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯣꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯁꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯦꯔꯝꯃꯣ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯦꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯧꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯣꯜꯂꯤꯃꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯁꯨꯛꯄ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯌꯦꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯎꯒꯦ ꯌꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯆꯟ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂ ꯐꯝꯊꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯏ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯔ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯕꯣ ꯑꯁ ꯗꯌꯥꯜ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯕ ꯏꯁ ꯑꯩꯒꯤꯗꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯇꯧ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯊꯦꯡꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯕ ꯖꯥꯖꯥ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤꯅꯨ ꯈꯠꯅꯔꯒꯅꯦ ꯊꯦꯡꯉꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯆꯟꯅ ꯉꯝꯅꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯟꯗꯧꯔꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯥꯎꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯧ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ 5ꯅꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯖ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯃꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯝꯂꯔꯦ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯐꯝꯅ ꯊꯨꯞꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕꯕꯣ ꯏꯪꯉꯛꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯤꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ 5ꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯛꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯏꯆꯟ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯏꯆꯣꯞ ꯆꯣꯞꯅꯔꯅꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯅꯉꯣꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ
Sengna hayo nangna sumai toraga ai kamai nungai gani leifam su khangde fana kanadi nangbu themna hona bani honarabasu nangi pukning na penbidre ai ke daw habno Ibema isan nangbu na phiwang baloi dribro Kusumgi khonjal tabada nongdarem basu ichan bu thadogli ichan su ta phiandagi phiyem yansili aduga thoplaba maphida thamjinabo anei kusum da ngang basu tari chanthoi da ningang libado khangi angang na hanba yade ko nungsit yam phokri bado lok thungakani hoi ma se tangmoda angang piram lala age iso hoi kusum macha mamongi kana changlei macha bu hana kauri ibungo ke hage nangbu police station phawbada chatlugero kai lerage mani do phare haibra lepham khangle haibra karino pau pire imadi masak yingdre nang hak chatlugero natraga inawba thasira ichanna mase inawba thababudi yamung chatpana phani nongdaina so ai chatke ma adoni nang maru sungha pothaja sano mayum sari banina tawribado yengsinba chatning lamgani ngak pothara chasasano nongdairem bawa ngangde thumin hibli adum kusum na machada machagum tawrubuso sagai sigi inatabana tungda lakadabagi khallaga tayal anakpada anawayum sagat bahokre maduda nongdairem ba amadi kusum na thingluba yekluba tawde ibema lao ko nangso kusum thokrabada ichan nongdairem bagi mapi puthori aduga manakta thamlaga ai thoge thotringe chalo lao hekta taline phare lehoro he korok padane lakni kai di khallanu chaki ge tawbada fing nawol ei nongdarem bado chaki nungai ko mapi sasa sesili aduga lepi ichan gi mangda ichan su masana khangna chumna lepi nongdarem ba ichan butapna konsilaga ngasi gi sumaina khara nem thabo ero ibani gi nushina bagi wari sida momo mino yaudri yawalase aina halakpada somgano kuire nangna nokpo khidaba chalo ki kaile roge kishum ta lerakani ama hairo lening bado lero lao thongmina krase ngammoi nongdare mada makhot pare chingla thorak pada inawbaga thengnare urabasu sinada sarabasu yarabani aduba inawbani asyambo thabal jongduro chandi khut kan thoklamaga kumthakre nongdare mada manawu chaiboy hairi inaw ibungo thokna suyet khreda noi gi matam kalak padongna wa khangkidreda ko sinadana machim de leisele leresu yabdo nupi makki matane he nongdarem bagi laibak ti khreda nangi laibak sau khakso mayam mana kum thakibado noklagi yengawi station yorakpada mani sulairamle madu ubada nongdarem ba mit khari khut thaningle adubu mathaki halni mafamse aingi kanglon amagi makhada leiriba police station ni mabu kawrakliba sisu chumle khanglabaso pharakliba misakse chumina traga lali hangnabagi nei station daki gari thodorakpada nongdarem bagi wakhalda ichana wa ngangnaba yade saw na leibagi maramda khalai kayino mana asumna tawriba magi apa manushiba yawdaba ingonda magi nushiba piroi hakibadogira natraga magi nusibagi lambida aina yetlubagira masage ayaba yawda inakta thamningluba aina langadoribra mana iba nusiba supo poklamgadaba masilaktre inakta leirabani aigi oirabani thawai haksang amatta oirabani sawa fagi hairadi phaba yarabani aiba nusiba oiramdabasu yaida sum laiminarakpadagi nampuda nusihanbadudi aidi pamde pamda haiduna kaidoruni mana harau kaunganglaknaba honabada aidi ngaiba tabani aigi khongthang soikibagira puchel pikpa tarabani ikai khangda migi awaba oda aidagi nushiba fanglabadi khanna migi nushinaba kaina khibada khangsinada leikibagi chaithengni aina fanglibase aina tawjabana aina phangmani warafom thokdeda safam su thokde natra sauroi waraurai nang naiba nusibirakpado ngaikini ngaiduna tasu lakli khalamba wakhaldi lakliba kolduna ayetpa pirare kanano yenglubada angakpa phawi henthoigi oirambada hello nungairibo hainingdana nongdaina au nungairi
luhong punsi kamdawi adom nungai pamjaba nupi ga hongbani na nungai ai fana panbo ayo thank you henthoi ka hena ing taping asidi nongdai mana ma bo haina de khangmana kuina sangthana wa ngang ge haiba su khande aduna haining libato haithari nongdai remba nang aigi punsi gi lapna khiba unakidaba ye adobo yeknaba amo oina lapna khibade ai pamde nangonda sengdokningba mayap laikibani sengdoknaba so honaki adobo tanjadi fangkidre unaringai nungaina khidaba kaya chamthokna khidrabaso arapa mafamdagi sengdok charaklibasina nangi nafamna leiramba heiba hainadaba tukutchaba pomba kokpa oibiyo nongdairemba wa marak thalakpa tongda tumina tarabada henthoi suma pokning yangna makha tarai nangna iba nungshibikhiba ai khangkhidaba nati nangba nungsinaba so honaki adobo ai nangai laibak tinadabagira ngamkhide marup amadagi hena khallo yakhide hoi aina ka henba taroidaba phattaba thaba kaya tawbada su yawkhre mado aina yaningna tawkhiba natteko masi hai haina ai phai haina ba utna ba honaba nati hendoi haiba mingse nangna mapoksida tukutcha hogadabado khangbadagi isani isagi iral yazarakpani khantharubada ikaibana isase tokpham khangde amuk hanna pokna famlamdamda laktuna ima leibakta sizaba phawba ngamloidore kai kaino mayam ama sengdoke khalambani kawkre waroi ponamitta aina nanga wari sanaba phanglamladi thokhaningdaba thodokto thoklamdaba siyabani adubu thokre phare ai thamage amuka hanna hairi ichenga nanga nungaina nungsinana panbo oyo aina landaba makto oirade oiserage nangsu dekta kaida leibo oyo thank you henthoi kol kakhibaga nongdairemba wakhal yang se fana thengle mana yum yorakpada yam thazadana mangol de ichenna ma bo lakpa ngairami madu ubada suktharambada khangan nga thorakle ichen nokte hamu hamuni changodana thengmalle pakhat pro halak tabase taningde fat on thokle chatpauki nongdairemba su harauna machinda soli aise nungdi nushi boire masini bisi mana ngang le madu ichen dai adobo ansalaga khomlakte luhongbagi tari ni chen manu mitki numeda wairam lembalai imungda famlaga machalda haire angang sindi sathona kibra leiradi loina koktholo aigi khonjaw suna hekta kaurage do hai ibungo nongdairemba tayal laungni noibo ai lai inauba thoro kuiba yaroi doribani pung tarup nangnabane siengida chatoribani ngakta ningong se lebak tapa phangdre mathangdi election tokpra khangdri ware potharage inauba ngang pamlang kumtharai lembagi nakta phamlaga nungai mandana waroba maman minister oiramla tokpada ngawrdi kamai tongni yareda adogibo imau laktorasidi nabai su laungna do leitre nasina dum lakhibada ngawdo su natreda nongdairem be chan tayal chanthoi su laklaga phamlare sanariba warido karimata yelakte tayal su angang pamli kapti angang anido mapa anigi makhut chuppa chikpa tawduna sanai kusumna tamo pakhang oiringeida mana hairike tawbado maulaklabadi tawbinu naw saraktana mi masawani lemana tawroida karigi imau wahandoribano isa angawbasida leiraklibai imau doctor dubu wahanba yabrane imungi thabak amada tawhalloi ikoina chabagi sak sara ama thongba cha ama lonba masida ngaidedana adobo imaugi khut chaningbagini aigi isa kari oirige kaisu oide mirem isa mirem da leirakpa imaudine sana natrado angangsa nokle pulak makhoiso sana toy hobi laklaga leplare mani yenglibado khangladuna kusumna phamu nang maman sa thakloi lembana thawai saoi ngasigine phana yamle nakhoi imungsi mapung phare aina haidodine yasa imausa namasi wahan basu yaroi ko namasigi mamittagi nakhoigi maramgi pi hek tahallaba aibu phatte haiba yaroi he lemdra aise matamduda lemba ugani khallunu maini olak toriba inawbana akhoi maman se mamau phanglamdagi sathina naire lemba kusum gai changada fat yengi adoga mana laklidogi maram hari kusum
ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯟꯊꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯟꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯦꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯖꯦꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯏꯔꯅꯤꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯍꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯟ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯪꯉꯤꯍꯦ ꯃꯥꯃꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯌꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯖꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄꯗ ꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯛꯑꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯍꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨꯅꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯁꯨꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯄꯥ ꯂꯩ ꯄꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯄꯥ ꯅꯪ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯣꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯦ ꯏꯆꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯏꯆꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤ ꯃꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯈꯥꯝꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯈꯟ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯐꯖꯗꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯄ ꯀꯥꯎꯏ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯄꯤꯛꯆꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯁꯦꯜꯐꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯅꯤ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯥꯏ ꯍꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯄꯟꯊꯗꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯄꯥꯁꯋꯥꯔꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯜꯄꯦꯄꯔꯁꯨ ꯖꯄꯥꯟ ꯋꯥꯔ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯠꯈꯨꯅ ꯀꯥꯞꯄꯤꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯉꯥꯎꯅꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯆꯟꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯊꯤꯔꯒ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯧꯔꯤ ꯈꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯀꯨꯞꯇꯦ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯜꯂꯕ ꯐꯣꯇꯣ 3 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯖꯄꯥꯟ ꯋꯥꯔ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯣꯇꯣ 2ꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯃꯤ
aduga chairda famthai photo ahumdo paring sana mitmangda thamlaga pulap yengli kombire amadi Japan War Memorial gi photo singduni penman khraduna kutsa singduna photo mamaida nalaga sanai nangna su marawlari se kaigino ifamda lotliba nangi thamwagi machu se kaino nushidaba su saba nushiba su manba nushibire khanba su ngamandaba aibo angawba so oyanba ngawkiba yare haina so inakta lakba mirai bire khanna warauruba so aigidamuk lepiramba inthokpire haina saururaba so aigidamuk thawai khobakta hapa ngamlamba nangna asuk yamna aingon aruba pakhong chalibase aigi nungsibabu changyinglibra natau khudingna aibu wahanba chakhanba kafanba leita handaba kaigino nangna ibo asuk yam oliba nang marau leimali nang kapkadawre nongdairemba asumna ichanna tawramgani mangdasu mangludi mahakki saktambo ichanna asuk cheksanna lumna thalamgani khalludi photo dagi nipam naithorakpada diary do mitarakle karibu khalliba minute ahum mari diary do bu yenglaga lei adudagi di diary do lamlaga mamangda chingsili athaba makhum do hangdokpa maktada mama ayingbi mabung pari amadi ichan makhoi ahum number photo naplammi napliba khunaptuna takli angang oiringi nappani photo gi akoibadasu machu sangli makhada su asumna thari mama tamucho ai pikliba oibana ichan gi masakto loksinpham khangde motpasu motli sanaringai gi pharaga kapa mali nongdare manok phet tawi angang oiri kanda molak pazani masi masu adudagi mathang iriba mayam do pathoi noi adum nongdairembado class 8 9 karingaidagi iba horakpa diary ni adum khangi wahai wata khudi madudani nokliba fajaba wahai wata oirasu chahinduga chanade tawrishe khallaga nokpasuni masaksiga asumna iba haina sunui som patharakpadagi marakta nungsigi chanya class 11 loiba numitta kapa photo ma thengnare madu urubada nongdairembagi mihul brang chongkhalei khudi to thabakta sathami sor chauna holi humang sukanglei photo do ying mangamda lemai ama sat hangdoklubada leisabi pungkak pharakpada lai khurumba chetpagi makhuta thambal pairaga kapa photo ama muk thengnare khanga hai nongdairembado fu hogalaga ising thiduna thaksili ising thakchilubada lok amuk kanna khugalei yawana khoba pharaklaga hanjilaktuna famlare photo ani do chadogi ama muk yeng ama mu yingi sin lamai do hangat-hangatana fagatli humang kangbadi sum hengalei ichan gi saktam ubada matamda oiramgadaba sakpham laksilaga hangattuna chaninglei maga thengnaninglei angang macha manba wakhal su tori matamda aiga thengnaudaba ai kadai leruge okhak su koiba chalakpani aduga masi angang si kamaina thengnaudriba chakreda ekhoi khabana dear kain tanai haido masi gi saksidani ne ai orisu tananiba arembada singzamaida kullingi thengna kidaba oidoine magi mitku haidu so kai kai yam torambani moi ani da nattene yam leramgani ba kamai tawne ide as ai ngan ta thengna ramadine mi imtana yenghallamoidamani as umshiba photo do fanna kuina umsiluraga mamai mathang hangdokpada yamna maman lei moongda sumna irammi my dear my love nungsi nangse asuki mate I love you my dear lamai do setatte habada khai makutuna pop thazali pro ni chakliba saum amada padra chena singdo haigatli parodre saulik magi mayaina hojiktada mana sauning magi kana balai busu nattabada masada awaba pise asumna so hairi aingonda sukuibase nungsi hayo suk ayandaba sida tatkai ya leiba suktok suksin tawra leithokpa khummo su yadaba aduga mingonda na suklaina haidokpa asuk nungsina so sonba aduga aibuna brang anglambado khanglep-lepi magi maramda ahanba iba wahai thengnare ngasidi yam nokningi ekhoi nawbagi kakamcha ama thengnabai wanida angang makki matane nupado makki maongni nokpa khangba khuamani masigi mathangdagidi mahaki maramda iba ngakta oirakle nawbagi kakamcha dana wari aruam sana daw leirena sabcha tawra puragane
kwagi wari sajalaiba madu nupadubo sono churamdau malida angakpani aimaki thamoina sumna phaurakani isana isabu thajaba ngamdre ngasi se khombirei lekolda yambungna aigi thamoi huran bikre maga thengnaba numittagi aigi thamoida phauriba haifam khangdaba ihulse nungsiba oiramle fana kanna aina laithoknaba honarabasu namdana namkanba sapuna mahakna aigi thamoi laka nungsida changsilaktuna aigi thamoiba paisinkhre ai puche leptabi mingthol fanglagani nungsibada minamba misak oire puchel pikle haibirabasu minambagi athiba mingthol phanglabasu aina yambung manungsidabadi khangamlaroi yambo ai nangba nungsirore lamaida tariba mayeksing asimadi nongdare manamit chongthokpa makhai hanjin hanjin manga taruk lapai wakhal tarakpada haraubagi mamoi minokna maithongdu yomlei numittubu hangatuna ohenninglei o numitudagi nangsu aibu nungsibagi hul khangkiba aduga ainasu aigi thamoigi marol khangkiba chakreda mani kairinge khangaudabani numittuna nongdare bai kai kiribani haina lemaida yengthaduna khongup matolda kakak hatlingai ichan no phe tawkibani mangaksu haikibani thasakidabani nupa mana adum nei kairamgani haiba nongdare manasu maphamda phawkiba nungsibado matomda saloba mikupta ichan hana chatkibani chana sumna khanki si nupa sida aina phawriba ihulse nungsibani maga thengna kiba mikuptagi leitapam khangdana lelaklibase nungsibagini angakpani nungsiba thenglasu thengna athengmada thengnariba mahakpo aina nungsirore yambung angawba aina nang nungsire khut ani punsinaduna nongdaremba khanganda nungsibagi minokka loinana mang thaduna chatkiba aduga nongdarembasu angawba amagumna chenchat tawduna nupi magi tung inarakibani leimaida leramba nung amasu pop kawkibani amana amagi maithong unakidabana nungsibagi saihau phamana khrabasu thamoi ani naksinaba phangkidabani nongdarem mana wakhal khanthara I haujaktana mana fana ngangba chaiba tawrubasu magidamak hek haubadagi ichanna lepkiba khudingmak ningsingai mama kusumgi anaba seba tawramkiba magidamak masagi parikha thawoida aing ama magi khuyada tasilanga yarikhiba nushidaba nupa amana hipliba phamungda laisa amatana adumna tumloi haujaktada khanglakpagum tawri magidamakni ichanna yaifabaga loinakiba machinmakna nakoinana phongdokkibada mana sauribani haina khangkide hawbadagi nushiramle khangaklabada makha pathaningmana langtaknaba helaktuna pathai bidi pakta khubangna thakibadusu asumna iramli yambo ai landi landabani ko nangna pangdraga nupa thokdraga aingonda iral sibiba nangi thamoina pengani hairadi nakhutpena aibu pho aibu olo oningma moongda atuk pangdaba asuk nupa thoktaba nungsiningai bo tomna tongnabro nangna tawriba nungsiningai dudagi hena sukan maningai aina tawgani nangna ibu nungsibaga aina nangmu nungsibaga kanani hena mahimayai kanbagi yengkini nungsi sayawgi mahut nungsilan bung onthoklabani nangna ikhoini gi nungsibase mathangi lamaida sumna iri nangi thamoi nattana aina mapoksida kana amattagi thamoibo ikai khumnararoye yambo ngasi nafamda aina utkriba itawsina nafamda pikiba chaina adudagi tada ifamdasu chaina phawri aina yambungi pirang usina kidrabaso aigi thamoina chakliba nangmu nungsibagi mai chakse ahingna thenglage helakle ai lankhre nafamda aibu warawganu ko yambo aigi thamoise haifam khangdana ware nanakta famduna nangi pambum nanga tharaga awabase themaningle yambo aina yamu ai kasidi nangi nungsibana aibu suk yamna wahanba ngamlibase karigino karamba numittano aikhoinigi nungsiba sayog lakadaba adumak asumna phonoknadana mangan kigadra tongdairemba pendana machinda nangko nang haisini asuk yam manung mapal naiba nang mungakpa nupi punsida ani suna thengararoi aduk nungsiraga machil amta uthokta khangsinadana aibu otpada nattana nasana nasabu su otchaba fatte nang yam fatte yambo chei ahomse sauganba marau leiba warauganba
angawba nungsiba mai thongdo uba phanglaroi chatlamdai mikupta nungsiba nangi mai thongdo amuktang yenglamge changlakpada nungsi heita aibu tanthokpikiba nangbu nungsiba nangawraba aigi thamoigi mit anisina nangbudi yenglamda chatpa ngamlaroi ningai tawraklabada ikai ki pumba thadoklaga nungsiba saktamdo yengba lakchakibani adubu nangni nungsi heita tanthokpirakki masinasu nangbu nungsiba hengatlida aina chaliba maphamda yaure yambong propok sakle nongdairemba makokta kanna paisali mana khalluba pumba tayonnaramle numittuda mana chairabasu ichana mabu yengkiba miti mikupsida khakta mayek sengakle asawbana mang thakibana mahangna pumna mama hanjaba oiramle ta makha pathai miramda leiringe iba lamai ani thengnare nanaktagi lapna nangbu chinsina kauzaba phangda imitsina uzaba phangda leibase ai isasi hamchet hamboina bagum phawribase nangdi karishu phawdabra nanaktagi lapna leiraga hena sauganba saktamda uning behelaklibase kaigino nangdi aibu udana leibada karisu phawdabra yambo phawramloida matam leiba khibikta aibuda tankibani chaikibani nangdi aitana nangbu nungsijaba khaktani nangda kai khangge ha nangbu udabada aigi fibam kari oiki nangna khangsu khangdana ngokchatnakibani mafam khuding nangbu tani thikiba aduga nangni irai laina khanba kaple nongdairemba nari sipa amada ichana mabu nungsibagi mapal nairamdre miramdagi halaklamdai mikuptaso mabu sonjakibani yambung ai halaklaniye aibu ngairamuko nangbu ningba nangawrabani nimit chani panga marphumathoi matungsidani thawaini khanjariba yambungi nungsiba maithong uba phangjare imitsina khawranglakpa saktamado uzaba phangjare lapnaraga hengale nungsibagi magun hainabado chumlare onthokna chakreda aidi saita chakreda ko chakloidaba kanasu leite mana khwaidagi nungsijaba misak amana mabu nungsibidre khallaga thawai chakpa henmanbana misaktubu srusu neiraga awaba piruraga misaktuna hena mabu nungshiramlabadi masana chakpa taba chaklebasu chakna makha pathai handakti changi khwaidagi thamoi sopa mapau eramki lamaidu supirangna chotkibagi mami singna tari aina tariba pauksibo aranbani amuk thaibiyu bayambo yamungna luhongkiba tarabdi aibu kanana chaibidoino yamung yaute hingba ngamloi aibu kari oiho haibano karamba namitta karamba pukpamda aibu nuksibi hingbirikadabano ngaisaraba pumba aremba tare aibu wahallaga nangi nungaibase kaino aibu olaga nangna suk peliba kaigino amta hayo yambo aina ngawbe oihobadura nangna pamlibase aibu kaphallaga nangna pelibase kaidano asuk waba bikup laklaroi aiki awaba khasakta phawba ubiraroidra nangbu aina nungsirubase aiki iral oihogadoribra yambo ayam ware yambo nang luhongkino yambo nang yaude hingba ngambagi thangna ifamda leitre famduna leiba ngamaktre garido makhol tak thongna khumjili aduga fu awgatuna khongthang launa thanglaga thorai mana tholakpada ichen yasangmagi lai khurumba loibagi mapi hongba loiramle